Hola amigos, les habla Joe Carballo, tu representante de New York Brake. Muchos de ustedes ya conocen New York Brake por su alta calidad a precios muy competitivos. En Z Trading somos proveedores completos de pastillas de freno, bandas de freno y discos de frenos de primera calidad. Hoy quiero hablarles sobre un tema que muchos de nuestros clientes nos han preguntado, lo cual es el ruido al frenar. Las causas más comunes del ruido al frenar son la presencia de polvo o acumulación de polvo entre la superficie de la pastilla de freno y el disco de freno. Otro factor que crea ruido es la cristalización de la superficie de la pastilla de freno por recalentamiento. Factor muy importante también es la calidad de los materiales utilizados durante la manufactura de la pastilla de freno. En Z Trading tenemos una variedad de presentaciones ya conocidas por ustedes. Nuestra presentación en semimetálico, nuestra presentación en cerámica, nuestras bandas de freno y nuestros discos de freno. Pero también quiero presentarles nuestras nuevas dos líneas: New York Brake Extremo, diseñada para aquellos vehículos de trabajo severo, y nuestra línea económica Sermar. En Z Trading nos aseguramos que nuestras diferentes formulaciones y diseños de pastillas de freno prevengan la creación de ruido. Esto lo hacemos elaborando nuestras pastillas y bandas de freno con componentes de alta calidad y con un diseño que minimice la acumulación de polvo, como es la presencia de un canal al centro de la pastilla de freno, lo cual permite la disipación del polvo hacia el exterior sin ensuciar tu rueda. Además, nuestras pastillas de freno presentan unos bordes biselados, los cuales hacen un contacto suave entre la pastilla de freno y el disco de freno, minimizando así la creación de vibraciones que puedan causar ruido. Factor muy importante también es la presencia de láminas antirruido. Nuestras diferentes formulaciones están elaboradas con materiales de alta calidad y de alta resistencia a temperaturas elevadas que minimice la cristalización de las pastillas. La mezcla durante la fabricación de nuestras diferentes fórmulas se realiza de manera que el producto final del material de frenado sea una pasta homogénea de partículas muy finas, eliminando así la presencia de grandes trozos de metal. Esto conlleva a la eliminación del ruido causado por la fricción de los trozos metálicos grandes contra el disco de freno, dándote así un mejor frenado y con mayor seguridad. Amigos, espero que este video haya contestado algunas de sus preguntas y los invito a continuar viendo nuestros videos informativos. También quiero invitarlos a visitar nuestra página web www.ztradinginc.com.